Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan apa kata dia tentang kamu. Teman-teman, hari ini kita akan sedikit santai dan cuba mengupas apa kata dia seseorang yang kamu cintai mengenai diri kamu. Okey teman-teman, saya akan skip intro yang selanjutnya dan akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka kepada semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan sekali lagi bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Nah, teman-teman, kita akan mulakan dengan mencek dahulu energi keseluruhan seseorang yang sedang berada di fikiran kamu saat ini dan kita juga akan lihatkan sedikit ciri-ciri si dia. Baik, teman-teman, kita akan mulakan ya. Baik, teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah energi dia saat ini dan kita lihatkan juga sedikit ciri-ciri orang ini. Siapakah dia dan bagaimanakah energi seseorang yang sedang berada di fikiran kamu saat ini. Di sini kita ada Four of Autumn ataupun Four of Pentacles. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Di sini kita ada, wow, The Devil teman-teman ya. Ini kad ego ini sama dengan kad tarot biasa dan di sini ada perkataan ego. Baik teman-teman, daripada Four of Autumn ataupun Four of Pentacles ini, orang ini merupakan seseorang yang sangat keras kepala, yang mempunyai pendirian yang teguh. Orang ini berpegang kepada prinsip, tidak akan sebarangan ya menggunakan uangnya. Seorang yang sangat jimat, bukan pelit teman-teman ya, tetapi dia tahu menjimatkan keuangannya. Dan seseorang ini jika dia mencintai kamu, dia tidak akan begitu mudah melupakan kamu dan juga tidak akan begitu mudah untuk melepaskan kamu di sini. Dan orang ini sangat berpegang teguh kepada prinsipnya dan agak sukar ya untuk kamu mengubah cara si dia. Dan saya melihatkan orang ini juga selain daripada keras kepala, dia juga seorang yang sangat cemburuan, sangat posesif dan sangat mengikuti gaya atau rentaknya yang sendiri teman-teman ya. Four of Autumn ini sama dengan Four of Pentacles dan juga saya merasakan orang ini jika dia di dalam sebuah hubungan, dia akan mengambil hubungan itu secara sangat serius. Tidak akan bermain-main dan jika dia merasakan hubungan itu tidak memungkinkan, maka dia harus reconsider, memikirkan kembali ya, kerana dia seorang yang sangat serius teman-teman ya. Dan di sini saya melihatkan juga dia seorang yang sangat berspiritual tinggi, seorang yang sangat bijaksana dan tidak akan melakukan sesuatu perkara itu sebarangan teman-teman ya. Di sini ada ego. Wow, kelihatannya orang ini juga sangat tinggi egonya. Ini adalah kad Devil sebenarnya ya. Tetapi kad ini tertulis perkataan ego di atas ya. Saya melihatkan orang ini selain daripada mempunyai keegoan yang tinggi, dia juga merupakan seorang yang sangat berwibawa, menjaga penampilan dirinya dan jika dia sudah menyukai seseorang teman-teman, orang ini seperti akan melekat dengan kamu ya. Sama ada hubungan memungkinkan ataupun tidak, dia agak sukar untuk melepaskan kamu. Apatah lagi jika kamu ingin move on, saya merasakan orang ini tidak akan begitu mudah membiarkan kamu move on. Dan di sini sepertinya jika saya gabungkan Four of Pentacles atau Four of Autumn ini dengan kad ego ini, kad The Devil ini, saya merasakan orang ini ingin mengikat kamu. Ada kekangan dari orang ini dan dia suka mengontrol. Segala sesuatu itu dia akan take the lead, kamu hanya follow. Maksudnya dia yang akan mengontrol hubungan ini. Setelah berjaya menakluki kamu, dia akan mengontrol hubungan ini.
Banyak perkara yang kamu suka lakukan yang mungkin dia tidak suka atau tidak akan mengizinkan kamu untuk melakukannya. Seperti sebarangan keluar rumah, meninggalkan rumah, pergi ke sana sini. Banyak contoh-contoh yang lain, tetapi ini adalah salah satunya ya. Dia akan cuba mengontrol kamu di sini, teman-teman. Orang ini pengontrol orangnya. Possessive, ego, sangat kuat cemburu, keras kepala. Kita lihat lagi ya. Siapakah dia dan bagaimanakah ciri-ciri dan energi orang ini? Tetapi dari segi perasaan, teman-teman ya, orang ini sangat menyayangi kamu dan saya merasakan dia sangat terobsesi dengan kamu dari segi perasaan. Tetapi kerana ada perkataan ego di atas ini menunjukkan dengan jelas dia tidak akan menunjukkan sisi rasa cinta dia kepada kamu. Maka apa yang kamu fahami, kamu merasakan seperti dia tidak begitu menyayangi kamu, tidak begitu mencintai kamu. Tetapi sebenarnya di sebaliknya ya, cuma dia terlalu ego untuk menunjukkan itu. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Di sini ada Seven of Autumn ataupun Seven of Pentacles. Orang ini pekerja keras, teman-teman. Beberapa di antara dia mungkin melakukan kerja that's 9 to 5 ya, dari pukul 9 pagi hingga 5 petang. Pekerjaan yang seperti sebuah rutinitas yang very mundane ya, monoton, teman-teman. Pekerjaan yang monoton seperti setiap hari harus pergi ke kerja, pulang kerja, dan mungkin beberapa di antara dia bukan bekerja di waktu di siang hari seperti 9 to 5, mungkin juga bershift malam, tetapi pekerjaan yang sama ya, yang monoton setiap hari. Tetapi teman-teman, dia adalah seorang yang pekerja keras, rajin berusaha dan tidak akan menepikan pekerjaannya demi sebuah hubungan. Dia sangat rajin, teman-teman. Jika kerjanya tidak selesai, contoh ya, mungkin kamu telefoni, kamu memanggil dia, oh boleh tak kita keluar berjumpa, tetapi kerjanya belum habis. Dia tidak akan pergi bertemu dengan kamu ya. Dia harus habiskan kerjanya, baru dia akan membuat sebuah tindakan untuk datang berjumpa dengan kamu. Tetapi selagi pekerjaannya tidak selesai, orang ini tidak akan sebarangan ya meninggalkan kerja itu separuh jalan demi untuk datang berjumpa dengan kamu. Dia tidak akan melakukan ini. Kita lihat lagi ya teman-teman, ciri-ciri orang ini ya. Saya menangkap beberapa di antara dia mungkin berkulit kuning langsat, teman-teman ya. Kuning langsat dan juga a little brown ya, mungkin sedikit kulit seperti kulit saya. Begitu teman-teman ya. Berbadan sederhana dan juga kurus, teman-teman. Maaf teman-teman ya, wow, energi hari ini seperti begitu kuat ya. Ada kad yang jatuh di bawah meja. Sebentar ya teman-teman. Baik teman-teman, saya akan ambil kad yang jatuh di bawah meja ini ya. Kita ada Five of Spring di sini. Wow. Di sini ada Five of Wands ya. Five of Spring itu adalah Five of Wands. Orang ini sepertinya sedang bergolak dengan batinnya sendiri ya. Ada pergolakan batin, konflik batin dengan dirinya. Saya merasakan beberapa di antara dia juga mungkin tidak mempunyai hubungan yang baik ya, hubungan yang harmonis dengan rakan-rakan kerjanya. Kerana kad ini hadir di sebelah Seven of Autumn ataupun Seven of Pentacles yang menunjukkan mungkin ada masalah di tempat kerja. Jika orang ini bekerja ya di sebuah tempat kerja bersama rakan-rakan kerja yang lain, mungkin ada masalah seperti backstabbing ya, rakan-rakan kerja yang mungkin cemburu akan diri dia, yang mungkin akan berkata-kata sesuatu yang tidak indah di belakang dia, seperti di depan baik tetapi di belakang di sebaliknya. Dan saya merasakan ada beberapa rakan kerja yang tidak boleh ngam ya, cannot get along dengan si dia ini. Dia banyak menyimpan segala sesuatu ya, masalah seperti ini baik di tempat kerja ataupun di dalam perhubungan, dan dia pendamkan saja di dalam hatinya. Suka ataupun tidak, dia tidak luahkan. Tetapi ada kalanya kerana stres ini ya sudah meledak-ledak, maka kadang-kala teman-teman ya, perasaan ini terbawa-bawa ya ke rumah, ke perhubungan, ke rakan-rakannya, dan dia sedang seperti beberapa di antara dia mungkin sedang dalam konflik batin, sama ada untuk meninggalkan pekerjaan ini untuk mungkin mengubah pekerjaannya ya, bertukar tempat kerja lain ataupun bertahan di tempat kerja yang sama. Tetapi orang ini sering mengalami masalah di tempat kerja
Mungkin juga dengan keluarga teman-teman ya, kerana di sini ada konflik batin. Tetapi kerana kad ini terbuka di sebelah Seven of Pentacles atau Seven of Autumn yang menunjukkan ada masalah yang dipendamkan berkaitan dengan kerjaya si dia. Mungkin juga kerjaya ini ya, penghasilannya kurang baik. Mungkin gaji yang diterima setiap bulan tidak begitu mencukupi. Boleh jadi begitu juga teman-teman ya. Maka di sini ya, banyak masalah di tempat kerja dari segi keuangan dan dia simpankan semua ini. Saya merasakan orang ini sudah tidak tahan, mungkin ingin tukar pekerjaan yang lain, sedang mengalami masalah dengan rakan pekerja yang lain. Dan mood si dia ini saya merasakan akhir-akhir ini kurang baik teman-teman. Mungkin juga dengan kamu ya, mungkin dia mulai cuekin kamu, tidak banyak berbicara, tidak banyak yang dia kabari tentang diri dia kepada kamu. Begitu teman-teman ya, saya merasakan. Jika kamu dapat menangkap sedikit ciri-ciri dari orang ini, dari 4 kad yang berdiri di sini, maka kita teruskan pembacaan ini. Jika kamu merasakan tetapi kad tidak ada yang resonate, maka tidak mengapa teman-teman ya. Kita ambil ini sebagai sebuah bentuk hiburan. Baik, kita lihat lagi. Siapakah dia? Dan bagaimanakah energi dia saat ini? Saya merasakan pergolakan batin ini sudah berjalan untuk beberapa ketika, tetapi dia lebih seperti tidak mahu ya mengutarakannya. Tidak mahu membawa persoalan ini kepada diri kamu ataupun orang lain. Dia tidak mahu kamu terbebani ya dengan masalah pribadinya. Baik, Nine of Spring. Di sini kita ada Nine of Wands, teman-teman ya. Orang ini cuba bertahan. Seperti saya katakan tadi ya, dia tidak mahu membincangkan perkara ini dengan kamu, baik dengan kamu, keluarganya, dengan orang lain. Dia pendamkan sahaja. Seperti cuba santai. Tetapi lama yang dipendam, lebih lama dia tahan, dia seperti sudah dalam keadaan lelah dengan konflik batin ini. Nah, teman-teman, konflik batin ini juga boleh dikaitkan dengan hubungan yang sedang dia jalankan bersama kamu saat ini ya. Kacau bilau fikiran dia, kacau bilau hatinya teman-teman, memikirkan pekerjaan, ya, masalah di tempat kerja, masalah perhubungan. Dan di sini dia cuba bertahan dalam keadaan keputusasaan, lelah. Tetapi dia cuba santai teman-teman ya. Daripada penampilan luaran, kamu nampak dia seperti gambar ini ya. Seperti seorang gadis yang sedang berlibur ataupun sedang happy-happy di taman ya. Tetapi sebenarnya tidak begitu. Ini penampilan yang dia tunjukkan kepada orang lain. Sedang menghiburkan hatinya di taman ini ya. Tetapi sebenarnya tidak begitu, banyak yang dia pendamkan. Saya merasakan orang ini seorang yang sangat tertutup. Sangat tertutup ya. Kerana Four of Pentacles atau Four of Autumn juga menunjukkan orang ini sangat introvert, sangat tertutup. Tidak banyak berbicara, lebih mendiamkan diri. Maka jika ada beban di tempat kerja, di dalam perhubungan, dia tidak akan menunjukkan sisi itu kepada kamu. Apatah lagi untuk membicarakan hal ini atau membincangkan hal ini dengan kamu ya. Maka sering terjadi salah faham kerana kamu sering menangkap dia seperti tidak mengabari, mendiamkan diri. Orang ini sering menimbulkan salah faham di dalam hubungan ini dengan kamu. Dan dia cuba bertahan teman-teman. Apapun yang sedang melanda, dia cuba bertahan. Dan sebenarnya, keadaan ini tidak akan membantu dia. Tetapi kerana dia lebih kepada seorang introvert ya, yang tidak banyak berbicara, maka menyukarkan kamu untuk memahami dia. Dia seperti menampilkan ciri-ciri pelik si dia. Sebenarnya dia tidak pelik. Cuma dia banyak memendamkan atau menyembunyikan perasaan dia. Segala beban berat yang dia tanggung, juga kerana keegoan dia teman-teman ya, maka dia tidak akan menunjukkan masalah di tempat kerja, masalah peribadi dan sebagainya kepada kamu. Kita lihat lagi, wow, di sini ada judgment ataupun renewal teman-teman ya, yang menunjukkan teman-teman ada satu kesedaran akhir-akhir ini di dirinya yang memerlukan dia mengambil sebuah keputusan. Tetapi sepertinya di sini ya, cuba bertahan. Maka orang ini seperti agak sukar mengambil keputusan ini ya, atau membuat sebuah keputusan. Dia merasakan sangat sukar jika dihadapkan kepada sebuah keputusan, sama ada dalam pekerjaannya, mungkin menukar pekerjaannya ataupun mengambil sebuah keputusan di dalam
hubungan ini. Dan saya melihat dengan jelas teman-teman ya, jika kamu dengan dia saat ini mungkin kurang berkomunikasi, tidak bertemu, apapun kondisi kamu, sepertinya ya, jika kamu dengan dia saling menghindar contohnya, saya melihatkan di sini ada past life relationship di antara kamu dengan dia yang membuatkan seolah-olah lebih kamu menghindar, lebih dia menjauh. Takdir sepertinya menarik kamu berdua kembali. Seperti agak sukar ya untuk tidak terkoneksi, agak sukar jika kamu dengan dia ingin berpisah. Contoh teman-teman ya, mungkin dia sudah blokir kamu. Kamu juga sudah tidak mengendahkan dia. Kamu juga sudah tidak begitu banyak mengabari si dia. Tetapi kan di sini teman-teman ya, dengan jelas menunjukkan apabila keluarnya kad judgment ini, renewal. Apa maksud renewal teman-teman? Kad ini tidak menulis judgment, tetapi tertulis renewal, memperbaharui. Alam semesta seolah-olah takdir cuba memperbaharui hubungan kamu dengan dia. Kerana daripada penampilan luaran, kamu dengan dia saling menghindar kerana mungkin ada salah faham, saling tidak memahami. Tetapi dari segi hati, takdir dan alam semesta memahami perasaan kamu dengan dia. Seperti menyedari yang kamu dengan dia saling sayang menyayangi, saling mencintai. Maka di sini seperti ada panggilan hati teman-teman. Bukan sahaja panggilan hati ya yang memanggil kamu dan dia, tetapi takdir juga seperti ingin renewal, memperbaharui hubungan kamu dengan dia di sini. Lebih kamu menjauhkan diri, lebih dia menjauhkan diri. Takdir seolah-olah ingin menemukan kamu dengan dia kembali. Seolah-olah ada jalan yang terbuka bagi kamu dengan dia kembali terkoneksi. Tetapi di sini saat ini teman-teman ya, orang ini memang sedang dibebani dengan keuangan, pekerjaan, perhubungan dan sebagainya. Dan saya merasakan seperti dia seorang diri tanpa dukungan orang lain, atau dia simply mungkin ada yang ingin membantu, tetapi dia terlalu ego, bukan saja terhadap hubungan, terlalu ego untuk meminta bantuan orang lain. Maka di sini dia tanggung sendiri. Beban berat itu ditanggung sendiri, didiamkan sahaja. Wujud kesedaran di dalam hati dia. Ada keputusan yang perlu dia ambil, sama ada dalam pekerjaan ataupun dalam hubungan, tetapi dia terduduk. Kerana hati dia dengan hati kamu, seperti saya katakan tadi ya, takdir yang menentukan ini ya, yang menemu atau menarik semula kamu dan dia sering terkoneksi. Seperti apa ya? The more you try to avoid ya, lebih kamu mengusahakan untuk menghindari diri daripada si dia, maka takdir seperti alam semesta seperti cuba membuatkan kamu dengan dia terkoneksi kembali. Dan keputusan yang harus diambil ini agak sukar untuk si dia. Tetapi wujud kesedaran ya, untuk dia mengubahkan cara dia, cara peliknya si dia, untuk mendatangi kamu semula. Renewal of a relationship, seperti ada kesempatan yang diberikan oleh alam semesta untuk kembali memperbaiki hubungan ini. Kerana alam semesta merasakan kamu dengan dia mungkin saling ego, saling tidak terbuka, tidak memberitahu satu sama lain apa yang terbuku di hati masing-masing, tetapi ada perasaan caring ya, mengambil berat akan satu sama lain dan menyayangi satu sama lain teman-teman. Dan di sini seperti kesempatan kedua itu diberikan oleh alam semesta dan takdir seperti membuka jalan untuk kamu dan dia. Dari segi ciri-cirinya, orang ini sepertinya very quick to judge ya. Dia mempunyai ciri-ciri yang sangat pandai mengontrol ataupun mengelolakan keuangan dia, berpegang teguh kepada prinsipnya, keras kepala seperti saya katakan tadi, very possessive, very ego, kuat cemburu, ingin mengontrol kamu. Dan di sini bukan saja ingin mengontrol ya, dia juga sangat terobsesi dengan kamu. Ciri-cirinya juga seorang pekerja keras ya, banyak mengumpulkan atau menyimpan segala sesuatu di dalam hatinya, sering berperang ya, bertarung dengan dirinya sendiri. Dan di sini cuba bertahan. Beberapa di antara kamu juga mungkin berdilin dengan seorang yang sudah single agak lama, sama ada dia janda dan duda yang sudah bercerai, ataupun seseorang yang jomblo, tidak pernah bernikah. Ini ciri-ciri si dia, dan orang ini sangat quick to judge teman-teman. Dia sangat suka, dia mempunyai tabiat ya, seperti karakteristik yang sangat suka judge,
very quick to judge. Maksudnya jika dia melihat seseorang yang mungkin orang itu lalu di hadapan dia, atau mungkin dia pergi ke kafe, tempat makan, dia nampak orang ramai, dan dia akan beritahu kamu, orang itu begini ya, pakaiannya tidak terurus, tidak memakai dengan kemas, atau orang ini pengotor ya, tidak mencuci tangannya sebelum makan. Dia very quick to pass judgment. Maksudnya sangat mudah menilai seseorang itu, sangat cepat menilai seseorang itu. Ini adalah karakteristik atau ciri-ciri si dia. Tetapi ini tidak bermaksud dia bukan orang yang baik, teman-teman. Cuma ini adalah sikap si dia begitu ya, very quick to judge, sangat cepat passing judgment ya, menilai seseorang itu. Tetapi bukan berlandaskan sesuatu yang tidak baik, cuma memang sikapnya begini, teman-teman. Dan saya merasakan beberapa di antara kamu, salah satu ciri-cirinya juga adalah seorang yang sudah agak matang dari segi usia dan juga dari segi emosinya. Orang ini matang dari segi usia dan juga dari segi emosinya. Jelas, teman-teman ya? Bottom of the deck di sini ada 8 of Spring atau 8 of Wands. Wow. Orang ini, teman-teman ya, ada sedikit kurang sabaran. Dia seorang yang sangat bertenaga dan suka berolahraga. Mungkin dia juga mempunyai kebolehan-kebolehan yang lain, kreativitas yang lain seperti memainkan alat muzik, mungkin boleh bermain, jika dia bermain bola misalnya, atau dia berenang, atau dia seorang olahraga yang jago, dia sangat pakar ataupun ahli dalam bidangnya. Maksudnya dia sangat baik ya, sangat pandai dalam bidang yang dia ceburi. Jika dia seorang yang pandai berenang, dia seorang perenang yang baik. Jika dia boleh memainkan alat muzik, contohnya violin ya, biola ataupun piano ataupun gitar, dia dapat memainkan alat muzik ini dengan baik. Atau jika dia boleh dia baik dengan, not to say baik ya, dia sangat jago dengan tangannya, teman-teman. Very creativity ya, ada kreativiti yang sangat baik, ada kebolehan yang baik dan boleh melakukan pelbagai perkara menggunakan tangan, ada kebolehan, teman-teman. Dan dia seorang yang kadang-kalanya kurang sabaran dan kadang-kala ada sedikit cepat pemarah. Ini ciri-ciri si dia, kurang sabaran, cepat pemarah, dan sangat suka berolahraga. Sangat suka berlari, bersenam, jogging, pergi ke gym. Sangat aktif orangnya. Dan orang ini mempunyai daya ataupun aura penarik yang sangat kuat untuk menarik kamu. Dia tahu cara untuk menarik kamu. Dan orang ini berjiwa romantis. Baik, teman-teman, saya merasakan mungkin ya, jika kamu dengan dia sudah lama tidak mengabari satu sama lain, sepertinya ada kecenderungan ya dari si dia, seperti kurang sabaran, ingin melakukan sebuah tindakan untuk mengabari kamu. Mungkin selama ini dia terlalu ego, menantikan kamu untuk mengabari duluan, tetapi apabila mendapati mungkin tidak ada kabar berita dari kamu, kini dia merasakan dia harus bertindak dengan rasa kurang sabar, teman-teman. Ingin datang kepada kamu dan memberitahu kamu ya, atau mengabari kamu. Mungkin melalui texting, panggilan telefon, ataupun pertemuan secara langsung. Ada seperti hati yang sedang meledak-ledak ingin bertemu dengan kamu di sini. Walaupun saya sedang membacakan energi dan ciri-cirinya, tetapi ada energi ini ya yang ingin datang mengabari kamu. Orang ini sudah kurang sabaran ya. Mungkin kamu dengan dia sudah lama tidak bertemu ataupun tidak mengabari satu sama lain ya, untuk kamu yang long distance relationship. Baik, teman-teman, kita lihatkan apa kata dia tentang hubungan ini. Sebelum kita lihatkan dengan jelas apa kata hati dia tentang kamu. Nah, apa kata dia tentang hubungan ini saat ini di antara kamu dan dia? Apa kata dia tentang hubungan ini? Saya juga dapat menarik sedikit energi ya. Seperti orang ini meminta kesempatan kedua untuk datang kembali kepada kamu. Saya tidak tahu mengapa tertarik energi ini ya, sewaktu saya membacakan ciri-ciri tadi. Kita lihatkan ya. Apa kata dia tentang hubungan ini? Confusion, teman-teman. Orang ini sedang bingung akan hubungan ini. Dia seperti tidak begitu memahami apa yang sedang berlaku saat ini ya. Sama ada dia harus datang mengabari kamu, atau dia bingung dengan sikap kamu akhir-akhir ini yang berubah. Sama ada dia memikirkan secara positif yang kamu sedang sibuk mengejar cita-cita, sibuk dengan keluarga, pasangan, anak-anak, apapun itu ya. Ataupun kamu sibuk dengan mengejar kerja kamu, sibuk mengendalikan keadaan keuangan kamu atau memperbaiki keadaan keuangan kamu. Dan kini dia merasakan begitu bingung
Kerana dia begitu percaya akan perasaan kamu yang kuat terhadap dirinya. Tetapi apabila kamu sudah seperti tidak mengendahkan dia, tidak memberikan perhatian, tidak mengejar, dia mulai bingung teman-teman. Tidak tahu apa yang sedang berlaku di dalam hubungan ini. Namun sedemikian, dia tetap mempunyai kepercayaan kepada kamu. Berlandaskan selama ini ya, bagaimana kamu melayan dia, bagaimana sewaktu kamu berbual dengan dia, keluar bersama, dia begitu percaya. Yang tidak mungkin lah, walaupun dia confused ya, bingung, tapi tidak mungkin lah ya, kamu berubah hati. Atau mungkin kamu sudah tidak menyayangi dia. Dia seperti having difficult time to accept this. Merasakan agak sukar ya, jika keadaan memang seperti ini, jika kamu benar-benar tidak mahu dia lagi. Dia mengalami sedikit kesukaran untuk menerima hakikat ini, kerana dia begitu percaya. Melihatkan kamu, cara-cara kamu melayan dia, dia percaya. Tidak mungkin kamu tidak menyayangi dia. Kita lihat lagi di sini. Wow, ada 2 tangan di sini. Respect, trust. Teman-teman, saya merasakan orang ini juga sangat sedang merindukan sebuah pertemuan dengan kamu ya. Kerana ada 2 pasang tangan di sini. Dan di sini menunjukkan respect ya. Kerana dia masih menghormati kamu, maka dia tidak akan terburu-buru ya, datang menuduh kamu, oh mungkin kamu sudah tidak inginkan dia lagi. Dia tidak mahu membuat sebuah penilaian dengan begitu tergesa-gesa. Ya, membuat kesimpulan dengan tergesa-gesa kerana dia percaya mungkin kamu masih menyayangi dia. Dia percaya kamu masih memiliki perasaan yang sama untuk dia dan dia juga masih menghormati kamu. Dan dia merasakan dia tidak sepatutnya terburu-buru membuat sebuah kesimpulan atau penilaian yang cepat. Di sini juga saya merasakan ya, jika kamu mempunyai pasangan di sini teman-teman ya, saya merasakan dia harus menghormati kamu sebagai pasangan orang. Walaupun dia mempunyai perasaan cinta dan kasih kepada kamu, dia tidak mahu cross over the line ataupun tidak mahu melampaui batas dengan kamu di sini. Maka kerana perasaan cinta yang begitu kuat, dia merasa bingung teman-teman. Kita lihat dengan lebih jauh ya. Pandangan dia, wow. Teman-teman saat ini ya, dalam keadaan bingung, walaupun dia masih ingin mengekalkan positivity di minda si dia, di sini dia merasakan ya, dia tidak dapat menyangkal ya, bahawa mungkin kamu sudah reject si dia ini. Dia merasakan mungkin api cinta untuk si dia ini sudah tidak menyala ya. 2 mancis, 1 menyala, 1 tidak. Nah, teman-teman, energi pembacaan ada kalanya boleh terbalik dengan energi kamu. Jika kamu lebih merasakan ini energi kamu, maka kamu terbalikkan sahaja. Di sini dia merasakan rejection. Dia merasakan apakah kamu sedang dalam proses untuk reject si dia. Maka kamu tidak mengabari, tidak mahu lagi mengambil tahu apapun perubahan yang dia lakukan di media sosial, apapun perubahan yang dia lakukan untuk menarik kembali perhatian kamu, tidak berkesan. Tidak ada kesannya. Kamu seperti biasa tidak kontak ya, tidak menghubungi dia, tidak mengambil tahu, tidak mahu mengabari, tidak mahu bertemu, seperti menghindar. Di sini dia merasakan kamu seperti perlahan-lahan tidak melakukan ini secara mendadak. Kamu melakukan ini secara perlahan-lahan. Seperti reject ya, kamu mereject si dia. Tetapi kelihatannya api cinta orang ini masih menyala di sini ya. 1 mancis yang terpadam dan 1 lagi masih menyala. Teman-teman, maaf ya, jari saya daripada hari mengundi ya, masih lagi melekat di sini. Sukar untuk dicuci ya. Baik teman-teman, di sini sepertinya dalam hubungan ini, saya tidak pasti ini energi kamu atau energi dia, kerana energi pembacaan kadang-kadangnya boleh terbolak-balik. Tetapi di sini kita sedang berbincang ya tentang dia. Dia merasakan kamu mereject dia. Tetapi sepertinya perasaan dia masih lagi ada untuk kamu di sini. Wow, komitmen. Teman-teman, beberapa di antara kamu di sini ya, ini mungkin cinta yang bersegi-segi. Sama ada dia sudah memiliki pasangan atau kamu yang sudah memiliki pasangan di sini. Maka di sini ada respect. Dia harus menghormati walaupun perasaan cinta dia kepada kamu begitu besar ya. Ego dan ada the devil di sini. Sangat terobsesi dengan kamu. Tetapi dia lebih cuba ya mengalihkan tumpuan dia kepada pekerjaan, kondisi keuangan, kondisi peribadi teman-teman. Kerana dia merasakan dia tidak boleh ya to cross the border. Jangan melampaui batas begitu. Kerana kamu ini mungkin ada pemiliknya.
komitmen. Dari segi perasaan teman-teman ya, jika kamu adalah seorang yang single, dia juga single, ataupun janda, duda, tidak kira lah teman-teman ya. Orang ini kamu lihat ya, ada api yang masih menyala, perasaan yang masih hidup untuk kamu. Perasaan cinta yang masih ada, yang masih wujud sehinggalah saat ini. Dia terfikir ya, alangkah baiknya ya jika dia dapat memberikan kamu cincin ini. Memberikan kamu sebuah ikatan yang sah. Maksud, membawa perhubungan ini ke jenjang yang lebih serius, jenjang pernikahan. Kita lihat lagi ya. Wow, mystery. Wow, teman-teman, akhir ini dia merasakan kamu bersikap sangat misterius. Dia merasakan dia sudah tidak dapat mengenali siapa kamu. Sebelum ini dia boleh menebak kamu ini bagaimana, can predict ya, boleh buat prediksi. Kamu begini, kamu tidak akan ke mana-mana, kamu tetap akan mencintai dia. Dia boleh menebak apa yang kamu fikirkan. Tetapi akhir-akhir ini, dia merasakan kamu mulai menjadi seperti dirinya. Tertutup, sukar untuk ditebak. Dan akhir-akhir ini kamu menjadi seorang yang memakai topeng. Misterius. Kamu seperti, ini kad akhir ini, menerangkan ya, ataupun menerapkan kad pertama ini. Keadaan kamu sekarang membingungkan si dia. Dia mulai bingung ya. Selama ini kamu pasti ya kalau tidak bertemu kamu akan put the effort untuk bertemu atau dilihat dari kejauhan. Tetapi kini kamu seperti tidak mahu memperjuangkan dia. Walaupun mungkin pergi ke tempat yang sama, dia sudah tidak dapat melihat kamu. Contoh teman-teman ya, sudah tidak dapat melihat kamu dari kejauhan. Kamu bersikap begitu misterius. Dia bukan saja merasakan di reject, kehilangan kamu, tetapi dia merasakan sudah tidak dapat mengenali kamu ini siapa. Sukar untuk dia menebak kamu kini teman. Dia merasakan kamu seperti sudah menjadi orang lain. Bukan cowok yang dia kenali, bukan cewek yang dia kenali sebelum ini. Apakah kamu masih menyimpan perasaan untuk dia, tetapi kamu memakai topeng, ataupun kamu simply sudah menjadi orang lain? Dia sudah tidak dapat mengenali siapakah kamu. Dan ini membuatkan kad pertama ini ya, kebingungan. Dan walaupun sedemikian, dia tetap mempunyai sedikit kepercayaan ya. Tidak mungkinlah. Kerana di sini api cinta untuk kamu dari hatinya masih menyala. Maka agak sukar ya, seperti saya katakan tadi, Four of Autumn ini ya. Orang ini apabila mencintai seseorang, sukar untuk melepaskan, sukar untuk melupakan. Maka dia mengalami kesukaran untuk menerima hakikat yang mungkinkah kamu sudah tidak mencintai dia. Maka trust ini masih ada, api cinta masih menyala dan dia menghormati kamu. Jika baik kamu seorang single ataupun pasangan orang, dia tetap menghormati kamu. Kerana kita ada dua pasang tangan di sini teman-teman. Orang ini merindukan pertemuan, seperti ingin menyentuh kamu kerana terlalu rindu. Tidak kiralah kamu pernah berhubungan fisik ataupun tidak dengan orang ini. Dia menghormati kamu mungkin kerana di sini ada komitmen ya. Mungkin kamu sudah dimiliki oleh orang lain. Dan saya merasakan dari sudut yang berbeza jika saya membaca kad ini dari sisi yang lain. Tanpa disedari ya, tanpa kamu mengetahui ini, orang ini seperti berkomitmen dengan kamu dari segi hatinya. Ini sudut pandang dia terhadap hubungan ini. Ini kata-kata hatinya. Seperti walaupun dia pergi bertemu dengan cewek-cewek lain ataupun bertemu dengan cowok-cowok lain, jika kamu cowok yang menonton ya, ataupun cewek yang menonton, dia akan open up, berkenalan dengan orang lain. Kerana dia seorang yang ramah, sangat mesra ya, very easily approach. Walaupun dia tertutup, dia orang yang sangat rendah diri, rendah hati. Maka ramai yang menyukai dia. Tetapi teman-teman, walaupun dalam kemesraan dia bergaul dengan orang lain, tanpa kamu ketahui, tanpa dia sedari, hati si dia ini berkomitmen dengan kamu. Tetapi dari sisi yang lain juga ya teman-teman ya, saya merasakan dari tahap awal lagi, dari tahap perkenalan, orang ini juga memakai topeng ya. Dia seperti menutupi perasaannya supaya kamu tidak ketahui 100% akan perasaan dia kepada kamu. Seperti ada sisi yang tidak berani untuk menunjukkan sisi sebenar si dia. Mungkin kerana di sini ada cinta terlarang. Cinta terlarang. Ataupun seperti saya katakan tadi, mungkin kamu sudah dimiliki oleh orang lain. Tetapi kerana perasaan yang begitu kuat ya, dia cuba bertahan. Pergolakan batin. Seperti harus bersaing dengan orang lain untuk mendapatkan kamu. Wow, bottom of the deck. Teman-teman, perhubungan ini
merupakan perhubungan yang akan memakan waktu. Jauh perjalanannya. Nah, saranan saya, jika bacaan ini bergema di hati kamu ya, dan kamu sudah merasakan tidak lagi mampu bersabar, maka kamu tidak perlu tunggu orang ini. Biarkan ia mengalir sahaja. Jika ada jodoh, tidak akan ke mana. Kerana di sini perlukan kesabaran. Kenapa teman-teman? Kamu sudah bersedia, tetapi tidak dia. Nah, percintaan memerlukan kedua-dua belah pihak untuk bekerjasama. Kita tidak harus melihat dari sudut kita sahaja. Mungkin ada kalanya dia bersedia, kita tidak bersedia. Maka tidak boleh ya teman-teman ya. Kena dua-dua belah pihak bersedia. Nah, di sini banyak yang perlu diuruskan oleh orang ini. Dari segi perbezaan kamu dan dia, dari segi mungkin perbezaan status, agama dan sebagainya. Dan ada rintangan di sini. Pergolakan yang perlu dia hadapi. Hubungan yang benar-benar akan memakan waktu. Dan dari sisi yang lainnya, beberapa di antara kamu ya, hubungan ini sudah agak lama. Perjalanan hubungan ini sudah bertahun-tahun lamanya dan beberapa di antara kamu sudah digantungkan oleh orang ini, mungkin sudah bertahun-tahun tanpa sebuah ataupun tanpa diberikan sebuah komitmen. Tetapi dari sebelah pihak, api cinta ini masih bernyala. Nah, teman-teman, ini adalah sudut pandang dia terhadap hubungan ini. Teman-teman, kedepannya jika diizinkan Tuhan, saya akan memperluaskan lagi bacaan saya terhadap zodiak sign, pembacaan keberuntungan dan sebagainya. Cuma setakat ini jika saya membuat survei, kerana kita juga mempunyai banyak pembacaan dari tarot reader yang lain ya, yang membuat pemilihan kartu, pembacaan zodiak, pembacaan hoki ya, keberuntungan, dan saya merasakan kamu boleh mendapatkan nasihat atau pencerahan daripada tarot reader ini. Ramai yang melakukan ini ya di YouTube. Apabila saya membuat survei, saya merasakan pembacaan-pembacaan ini ya, seperti pada pendapat saya, menurut saya sedikit kurang efektif ataupun entahlah teman-teman ya. Saya merasakan passion saya adalah membacakan terhadap perhubungan, relationship. Tetapi jika ada di antara kamu yang merasakan agak bosan ya, Kak sering membacakan perhubungan di and that, saya menghormati pendapat kamu. Maka saya sarankan teman-teman kamu boleh juga melihatkan readingan dari tarot reader rakan seperjuangan saya yang lain. Tidak mengapa teman-teman ya, kerana banyak yang membacakan zodiac sign, pilihan kartu ataupun pilihan kad ya, membacakan keberuntungan. Banyak tarot reader lain yang mencurahkan tenaga mereka. Kamu boleh melihatkan ya, banyak readingan yang agak pendek yang kamu boleh mendapatkan sedikit pencerahan. Tetapi di sini saya lebih menumpukan ataupun menguras tenaga saya terhadap perhubungan. Kerana pembacaan saya selalunya lama dan maka saya akan fokus kepada what I'm good at or what I'm more interested at. Saya merasakan saya lebih passionate. Passion saya ke arah ini. Tetapi kedepannya jika diizinkan Tuhan, saya akan buat pilihan kartu, ya, pilihan kad, pembacaan keberuntungan dan juga pembacaan yang lain teman-teman. Tetapi for this moment ya, channel saya ini sebenarnya masih baru teman-teman. Saya agak minder ya. Dengan rendah diri saya mengatakan channel ini masih baru. Maka saya akan fokuskan how to say this ya. Ini adalah passion saya teman-teman. Saya merasakan passion saya lebih ke arah ini. Maka apa yang saya rasakan tertarik ya, energi itu, maka itu yang akan saya bacakan. Saya berharap kamu akan bersabar dan melihatkan ya teman-teman, kedepannya jika Tuhan mengizinkan, saya akan memperluaskan lagi bacaan saya di channel, mungkin channel ini atau channel lain teman-teman ya. Kita lihatkan what will go on ya in future. Baik teman-teman, kita lanjutkan pembacaan hari ini. Apa pula kata hati dia tentang kamu? Ini pandangan dia ya terhadap hubungan ini saat ini. Dia merasakan bingung ya kerana sukar mendebak kamu, dan saya merasakan orang ini ingin kamu bersabar. Nah, kita lihatkan pula apa kata hati si dia tentang kamu saat ini. Apa kata hati dia tentang kamu saat ini? Kerana saat ini dia sedang bingung terhadap hubungan ini dan merasakan sukar untuk menebak perubahan diri kamu. Kita lihatkan ya, apa kata hati dia terhadap diri kamu saat ini. Okey, ada kad yang terbuka.
Di sini ada the high priestess. Wow. Di sini teman-teman ya, the high priestess ini di bawah kad confusion ya. Sangat sinkron teman-teman ya. Orang ini sepertinya terpaksa menggunakan intuisinya, mendengarkan kata hatinya untuk memikirkan mengapa kamu berubah di sini ya. Kerana ada perubahan yang agak sukar menebak kamu. Kamu menjadi seorang yang sangat misterius. Maka dia terpaksa menggunakan kebijaksanaannya ataupun emosi dia yang matang ya, untuk memikirkan apakah yang sedang berlaku di dalam hubungan ini saat ini. Kita bukakan saja semua kad. Di sini ada the Oak King ataupun the Hangman. Keadaan hubungan, kondisi hubungan yang sedang tergantung. Di sini kita ada Two of Wands. Di sini ada the High Priest ataupun the Hierophant, yang menunjukkan ya kehadiran hubungan yang sudah memiliki pasangan yang berkomitmen. Wow, kamu mendapat devil ini 2 kali teman-teman. Nature juga menunjukkan nombor 15 ya. Di sini juga ada angka 15, ego. Nah, angka 15 ini mungkin adalah tarikh lahir kamu, tarikh lahir dia, ulang tahun dan sebagainya ya. Mungkin tarikh-tarikh penting ya, 15, 1, 5, 6. Dan di sini juga kita ada angka 20 ataupun 2 teman-teman ya. Dan devil ini hadir 2 kali teman-teman. Yang menunjukkan orang ini ya banyak menyembunyikan sesuatu dari kamu. Ada penglibatan hubungan toksik, hubungan yang sering berulang-ulang, sikap yang ingin mengekang atau mengontrol kamu, memastikannya kamu tidak move on. Walaupun dia merasakan sedikit kamu seperti menghindar, mulai kehilangan kamu, semakin kamu menarik diri, orang ini akan semakin cuba mengontrol atau menakluki kamu. Dia tidak akan membenarkan kamu berundur ataupun move on dari si dia. Kamu mendapat devil ini 2 kali. Teman-teman, jika digabungkan kedua kad devil ini dan Four of Autumn atau Four of Pentacles ya, saya boleh pastikan orang ini akan pastikan yang kamu tidak ke mana-mana. Dia tidak akan begitu mudah melepaskan kamu. Kamu ini seperti hak milik si dia. Di sini kita ada wow, the Lady and the Lord ataupun the Lovers. Gemini hadir dengan kuat ya. Saya akan baca zodiaknya sebentar lagi. Kita buka semua kad dahulu. Dan di sini ada Knight of Wands. Dan di sini ada Nine of Pentacles. Wow. Baik teman-teman. Isi hati dia kepada kamu saat ini ya. Dia merasakan teman-teman ya, kamu sudah mulai tidak memerlukan dia. Kehidupan kamu sebenarnya baik-baik sahaja tanpa dia. Bukan seperti sebelum ini ya. Dalam 2-3 hari kamu pasti akan mengabari dia, akan cari tahu, dan jika dia tidak menghubungi kamu, kamu akan tergesa-gesa menghubungi dia. Tetapi kini tidak begitu teman-teman. Kamu seperti mempunyai kehidupan kamu sendiri. Kamu seperti tidak memerlukan dukungan emosi dari si dia. Sama ada dia mengabari ataupun tidak, it's up to him, it's up to her. Kamu seperti lebih fokus akan kehidupan kamu masing-masing. Di sini teman-teman saya melihatkan dari kata hatinya, banyak yang ingin dia utarakan kepada kamu. Tetapi teman-teman, malangnya, dia seperti tidak dapat mengutarakan ini kerana dalam state kebingungan. Dia sedang confused, sedang bingung. Dia tidak pasti. Pertama, dia tidak pasti sama ada kamu masih mempunyai perasaan yang sama untuk si dia. Kedua, dia tidak pasti sama ada kamu akan mereject dia seterusnya ke depannya. Kerana kini dia sudah merasakan kamu mulai mereject dia ya. Dan dia merasakan kamu pula kini menggantungkan hubungan ini. Tidak ada kata putus yang kamu ingin pergi. Tidak ada kata putus dari kamu yang kamu ingin memutuskan. Tetapi dibiarkan begini saja. Di sini seperti dia digantungkan dan dihadapkan kepada satu pilihan. Apa yang dia lakukan teman-teman? Dia hanya boleh memantau kamu dari kejauhan. Dia tidak tahu ya, mendengarkan isi hati, mendengarkan intuisi, mendengarkan logikanya, menggunakan kebijaksanaannya. Dia hanya mampu observe. Tidak mampu untuk berbuat apa-apa. Dan dia merasakan kamu seperti lebih bijaksana, lebih matang dari segi emosi jika dibandingkan dengan sebelum ini. Dia seperti kehilangan kamu yang original teman-teman. Kamu seperti ini ya, misteri, menjadi seorang yang lain. Kini kamu sudah tidak mengira ya, tidak seperti tidak ada belas kasihan terhadap dirinya. Kamu sudah tidak kira lagi. Padahal di hati dia,
Orang ini ya masih ada lovers, teman-teman. Dia refuse, dia menolak hakikat yang kamu pergi meninggalkan. Pada dia tetap trust yang kamu masih memiliki perasaan untuk si dia. Cuma kamu mungkin memainkan satu permainan. Dia berfikir seperti itu. Cuma kamu mungkin memainkan sebuah permainan untuk menarik perhatian dia. Dia tidak mahu menerima hakikat yang kamu sudah tidak mahu akan hubungan yang melelahkan ini. Hati dia tetap bersatu dengan kamu. Ada sisi komitmen. Kamu lihat dia, commitment and the lovers. Dan sebelah lovers ini adalah the devil, teman-teman. Ada kemelekatan, keterikatan. Orang ini tidak begitu easily ya, tidak begitu mudah akan move on dari kamu atau mengizinkan kamu pergi dari dia. Teman-teman, dia masih ingin ya, walaupun dalam keadaan lambat ya, pergerakan yang lambat, dia masih ingin mendatangi kamu. Tetapi kenapa perlukan kesabaran di sini? Kerana kondisi keuangan, teman-teman. Kondisi pekerjaan yang sedang kacau bilau. Tetapi panggilan hati kamu dengan dia yang begitu kuat ya. The lovers masih bersatu. Dia tetap merasakan ya, hakikatnya dia menerima hakikat ini yang kamu adalah belahan jiwanya dia. Dia tidak mahu menerima hakikat lain. Dia tidak mahu menerima hakikat yang kamu sudah berubah. No way. Dia seperti tidak mahu menerima ini sebagai sebuah hakikat. Maka dengan secara perlahan-lahan, tetapi pasti, orang ini ingin datang mengabari kamu. Cuma tindakan dia lambat. Tidak berlari tetapi berjalan. Begitu tindakan si dia, teman-teman. Ada progres, ada kemajuan. Tetapi tindakan si dia, saya ulangi, bukan berlari tetapi berjalan. Ada koneksi yang sangat kuat dari segi perasaan, dari segi fikiran, dari segi hati di antara kamu dengan orang ini, teman-teman. Sangat kuat ya. Orang ini sentiasa cuba berproses untuk mendapatkan kamu kembali. Kita lihatkan bottom of the deck di sini ya. Saya sudah menarik 3 bottom of the deck di sini. Di sini ada 8 of Pentacles, ada card the Wild Hunt atau Tower, dan Wheel of the Year ataupun the Wheel of Fortune. Kamu lihat di sini ada Judgment, Renewal dan juga the Wheel of Fortune. Dengan sangat kuat teman-teman menunjukkan apa? Jika kamu dengan dia sedang tidak berkomunikasi, tidak mengabari, saling menghindar, takdir seperti tidak mengizinkan ini. Takdir seolah-olah memutarkan kembali pertemuan kamu dengan dia, supaya energi kamu dengan dia terkoneksi kembali. Kedepannya ya, masih akan ada pergerakan dari si dia. Seperti ada hoki ataupun ada keberuntungan, ada kelimpahan yang menyebelahi kamu dan dia. Ada sesuatu yang akan membantu. Walaupun kamu lihat ya, di sini ada Tower ya. Orang ini, teman-teman ya, kad Tower ini sebenarnya hadir di sebelah 8 of Pentacles dan di tengah-tengah antara dua ini. Yang menunjukkan apa, teman-teman? Dia sedang giat ya. Sedang giat cuba mencari jalan, mencari solusi akan masalah di tempat kerja, keluarganya dan juga hubungan ini. Beberapa di antara kamu juga orang ini mungkin majikan kamu, rakan sekerja, rakan satu tempat kerja, teman kerja, teman-teman ya. Atau kamu pernah bekerja dengan dia. Apapun itu, saya lebih melihatkan dia memfokus, cuba mengalihkan segala energi dia. Apabila sudah sukar menebak kamu di sini, dia memfokuskan kepada pekerjaannya. Ini cara dia seperti satu terapi untuk hilang dari rasa sakit, daripada rasa sakit kerinduan, hilang sebuah harapan ya, yang sedang hancur di sini. Dari segi hubungan hancur, dari segi pekerjaan juga hancur, teman-teman. Seperti ada sesuatu yang tidak berjalan bersesuaian dengan harapan si dia di tempat kerja dan juga perhubungan. Dari segi perhubungan, pekerjaan, kerja, semuanya seperti tidak berjaya akhir-akhir ini. Tetapi nasib baik ya, teman-teman ya. Ada kad Wheel of Fortune di sini ya. Kedepannya akan ada putaran yang baik. Tetapi akan memakan waktu dari segi pekerjaan dan juga perhubungan. Dan jika dia bersabar, kerana wujud apabila ada runtuhan maka ada kesedaran, pembinaan semula yang akan membawa hubungan ini dan pekerjaan dan keuangannya ke depan. Kerana di sini dia gigih, teman-teman. Dia gigih berusaha demi kebaikan. Sama ada terhadap pekerjaannya, keuangannya ataupun perhubungan. Akan ada kelimpahan di dalam perhubungan dan juga keuangan. Tetapi akan memakan waktu. Maka pergerakan orang ini kepada kamu bukan berlari tetapi berjalan. Nah, jika kamu merasakan lelah,
maka kamu pergi saja, tidak perlu menunggu teman-teman. Kamu tidak perlu menunggu orang ini. Kerana dia juga tidak mengharapkan kamu menunggu. Dia faham ya, dia akan delay kamu. Maka orang ini hanya mengharapkan ya jika kamu boleh memberikan dia masa. Tetapi jika kamu lelah, kamu boleh pergi, biarkan hubungan ini mengalir begitu sahaja. Di sini wujud kesedaran ya. Ada sesuatu yang membuatkan orang ini sangat terkejut. Dia merasakan kamu kini ya lebih berjaya, lebih beruntung, lebih berseri-seri teman-teman jika dibandingkan dengan si dia. Dia sukar menebak kamu di sini. Nah, teman-teman, zodiak sign yang paling kuat hadir di sini. Kita ada the High Priestess, Cancer, the Hangman, Pisces. Kita ada the High Priest ataupun the Hierophant, Taurus, the Nature atau the Devil, Capricorn. Kita ada the Lady and the Lord, the Lovers, Gemini. Di sini ada the Tower, Aries paling kuat, the Wheel of the Year, the Wheel of Fortune, Sagittarius. Ini adalah zodiak yang paling kuat ya. Devil adalah Capricorn yang paling kuat di sini. Dan saya sudah sebutkan yang lainnya. Cancer, Pisces, Taurus, Aries, Scorpio, Sagittarius yang paling kuat hadir di sini. Dan zodiak sign lain yang hadir di sini hari ini adalah, let me see. Kita ada Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Sepertinya tidak ada Pisces, Cancer, Scorpio. Sepertinya Pisces, Cancer, Scorpio tidak hadir di sini ya teman-teman hari ini dalam pembacaan ini. Dan kita juga ada Gemini, Libra, Aquarius. Yang tidak terlihat adalah Pisces kita ada ya, the Hangman. Okey teman-teman, hampir semua zodiak sign hadir. Jangan begitu tertakluk kepada zodiak sign. Yang penting pembacaan ini bergema di hati kamu. Nah teman-teman, ini adalah sudut pandang dia terhadap hubungan ini dan juga kata hati dia kepada kamu saat ini. Saya merasakan teman-teman sebelum saya meletakkan 3 kad bottom of the deck tadi, ada kad the moon ya, yang juga zodiak Pisces hadir 2 kali, yang menunjukkan ada ketakutan dari orang ini, keraguan untuk maju ke depannya dengan kamu. Dan orang ini banyak berahsia teman-teman. Dia seorang yang sangat misterius dan banyak memendam segala sesuatu. Banyak yang dia tutupi dengan kamu di sini yang tidak kamu sedari. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini. Apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Teman-teman, untuk saya memberi kamu kata kunci. Dari segi perasaan, jika saya lihat di sini ya, saya menangkap energi penyesalan dan kesedihan. Apakah dia masih mencintai kamu? Iya. Yang berubah di sini jika saya lihatkan dari sudut pandang dia adalah kamu. Dia merasakan ada perubahan yang mendadak tentang kamu yang membuatkan dia begitu terkejut dan kini sukar menebak kamu. Tetapi ke depannya teman-teman, dia merasakan dia seperti digantungkan oleh kamu ya. Seperti kamu bertindak begitu misterius, tidak banyak berkata-kata, tidak mengabari dia, tetapi hati dia masih bersatu dengan kamu. Ada keinginan untuk mendatangi kamu, kamu dengan dia sering terkoneksi, tetapi dia lebih merasakan kamu bertindak independen, berdiri di atas kaki kamu sendiri. Seperti kamu sudah tidak memerlukan dia ya. Dan ini seperti menghampakan si dia. Maka dia tidak begitu mudah akan melepaskan kamu atau tidak mahu kamu move on dan pergi meninggalkan dia teman-teman. Baik teman-teman, kita akan buka kad-kad ini ya. Apa kata hati dia kepada kamu atau pesanan-pesanan dari hatinya untuk kamu saat ini? I wonder, wow, begitu sinkron. I wonder if you are happy without me. Ini seperti agak cynical ya, agak sinis teman-teman. Seperti cuba memerli ya, perli kamu teman-teman, sinis ya. Saya bertanya-tanya, apakah kamu bahagia tanpa diri saya? Kerana dia percaya ya, kamu sudah cuba melepaskan diri kamu dari koneksi ini. Maka dia bertanya, apakah kamu bahagia tanpa dirinya? Kita lihat lagi ya. I will wait for a sign from you. Wow teman-teman, begitu ego ya. Dia akan menantikan sebuah kod ataupun signal dari kamu ya. Seperti tidak mahu bertindak duluan kerana dia takut ya, jika dia datang kepada kamu, mungkin kamu sudah mereject dia. Maka kerana keegoan yang besar, dia ingin menantikan sebuah signal dari kamu.
I remember every detail of that day. Segala pertemuan kamu ataupun perbualan kamu dengan dia, mungkin kamu pernah bertemu, pernah keluar dengan orang ini, dia mengingati segala-galanya ya, dalam bentuk details teman-teman. Segala-galanya disimpan di memori si dia. You came closer than anyone. Dia merasakan tidak pernah begitu dekat atau rapat dengan seseorang seperti kamu. Mungkin orang ini ramai diminati, tetapi tidak pernah ada seorang cewek sekalipun atau cowok yang datang begitu hampir kepada dia seperti kamu. Ini juga menunjukkan perasaan dia teman-teman ya. Dia tidak pernah atau belum pernah merasakan jatuh cinta yang seperti ini dengan orang lain, tetapi dengan diri kamu. Dia merasakan tidak pernah ada perasaan yang kuat seperti ini. I hope that you can forgive me one day. Kerana banyak yang dia tutupi, banyak yang dia bohongi, kerana penutupannya tidak mahu kamu tahu beban dia. Dia merasakan dia harus meminta maaf dan mengharapkan suatu hari nanti kamu akan memaafkan dirinya. Kerana dia banyak membohongi kamu teman-teman. Mungkin perkara-perkara yang mungkin memalukan dia dan dia tidak mahu kamu tahu akan keadaan dia yang sebenarnya. Kita lihat lagi ya, dia ingin kamu memaafkan dia. Wow, sometimes I stay awake thinking about you. Teman-teman, di waktu siang baik pun di waktu malam, apabila dia mungkin sedang berehat atau bersendirian ya, dia seperti tidak boleh tidur atau akan terjaga hanya untuk memikirkan kamu di sini. Sering terjaga memikirkan kamu teman-teman. Orang ini sepertinya sering memikirkan kamu. Bottom of the deck. Wow, kamu lihat ya. I hide behind material things. Melalui Eight of Pentacles tadi, saya sudah menyebut ya. Dia seperti cuba mengalihkan kerunsingan fikiran dia kepada pekerjaan. Seperti sebuah terapi saya katakan tadi. Jika dia fokuskan kepada pekerjaan, ini adalah satu terapi untuk dia supaya tidak merasakan kesakitan hati terhadap kebingungan hubungan ini yang sedang digantungkan. Dia merasakan jika kamu mengabari dia, dia akan melayani kamu. Tetapi terlihat seperti sebahagian besar dari kamu di sini sudah tidak mahu got anything to do with this person. Maksudnya kamu boleh saja menghubungi dia dan dia akan respon. Tetapi kamu sudah tidak mahu menghubungi dia. Dan ini sepertinya teman-teman ya, seperti membuatkan dia patah hati teman-teman. Dia merasakan seperti ditinggalkan. Kita lihatkan ya, apa saja inisial yang akan hadir dalam pembacaan hari ini. Begitu banyak. Baik teman-teman, di sini ada huruf B, bravo. Terlalu banyak yang keluar ya. Ada huruf A, alpha, P, papa. Ada huruf G, golf. Ada huruf Z, Zulu. Ada huruf M, Mike. Ada huruf S, Sierra. Ada huruf U, uniform. Ada huruf V, Victor. Wah, mungkin beberapa di antara dia memandu kenderaan yang seperti four-wheel drive itu ya, SUV ya. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai mobil SUV di sini, atau ini mungkin energi kamu, mungkin kamu memandu kenderaan ini. Dan di sini ada T, Tango. Ada huruf wow. Alfabet ini berdiri dengan tegak begini teman-teman sewaktu saya mengambilnya ya. X ya, mungkin ada energi mantan di sini. Ada huruf Q, Quebec. Ada huruf N, Norway. Wah, begitu panjang teman-teman ya alfabet yang keluar hari ini. F, Foxtrot. Ada huruf O, Oscar. Ada huruf Y, Yankee. Mungkin kamu boleh screenshot teman-teman ya. Ada huruf I, India. Dan ada huruf L, 5. Wow, such a long alphabet ya. Saya ulangi. B, A, P, G, Z, M, S, U, V, T, X, Q, N, F, O, Y, I, L. Baik teman-teman, banyak inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Kamu cuba sesuaikan ya. Sama ada nama penuh, nama panggilan, nama manja dan sebagainya. Baik teman-teman, saya akan cuba turunkan kamera ini agar boleh lihat dengan lebih jelas.
Kelihatan ya teman-teman? Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, yakinilah akan doa-doa kamu. Sentiasa doakan yang terbaik buat semua. Give what little you have and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. And I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.